Che maitei rory ndéve g̃uarã che pehẽnguekuéra mba'eichajoitépa hína. Péina ápe ñañeime jeýma ñahesa'ỹjomi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite oñondivekuéra ko ára. Ñamohu'ãvo jahávo ko Jesús jeju jey reheguángo ha pe resurrección umi opu'ã jeýta. Ha ñomongetasemi penendive ko Daniel, profeta Daniel capítulo 12 versículo 2-pe he'íva. Ha avei ñakonsideráta Apocalipsis 1:7. Péare ñañemongeta'imíma voi kuri péro ñaampliamiéta. He'i péicha, Heta umi oñeñotỹ va'ekue apytégui opu'ã jevýtava. Oĩ oikovétava opa ára g̃uarã ha oĩ okyhyjétava ha oñehundietétava. Peñeme'ẽpa enkuénta ko'ápe peteĩ detalle iñimportánteva? He'i ñandéve ko'ápe oĩta dos resurrecciones, oĩta opu'ãva oikove hag̃ua ohupyty hag̃uáicha pe tekove ijapyra'ỹta, ijapyra'ỹrava. Ha oĩta avei orresusitátava sapy'aite upe moméntope g̃uarãnte ha upéi omanoitétava. Ha péva pe mba'érengo oñe'ẽ avei prácticamente mávapepa la ojehúta péva. Ha péva omyesakãsemie ñandéve ko Apocalipsis 1:7-pe. He'i ñandéve péicha Jesús voi ko'ápe la oñe'ẽ ñandéve a través del apóstol Juan. Cristo ou arai ári. Opavave ohecháta chupe, umi chupe oikutu va'ekue jepe, ha opa tetã yvy arigua hasẽ ha ombyasýta hese. Ta upéicha. Amén. Ko'ápe omombe'u ñandéve ke la Jesús ou vove oĩta peteĩ grúpo espesiál pépe umi oikutu va'ekue chupe. Ha máva piko la oikutu va'ekue chupe? Pépengo oĩ kuri la osentensia va'ekue chupe oĩ kuri Anás ha Caifás. Ha'ekuéra voi oporandu, Nde roiméramo ha'e la Mesías nda'ere oréve. Ha he'i chupe, Peẽ pende juetégui peje che ha'e la Mesías. Ha ko ára guive pehecháta che aguapýramo che Ruete yke rehe ijakatúa gotyo, iderécha gotyo amo yvágape, ha upégui aju ha ára che recháta avei. Entonces ko'ã hénte oatravesa va'ekue chupe, umi hénte iñe'ẽkue orresusitáta, péro omano jeýta upéi. Orresusitáta ohecha hag̃uánte. Ha nde ha chéngo che angirũ hi'antete va'erã Ñandejára ñande rekovépe oúramo, ha'e otransforma ñande rekove ha ñamano jepéramo ñanemopu'ã jaikove hag̃ua pe tekove ijapyra'ỹva ijyke rehe por toda la eternidad. Jajepreparákena ñaime péva apytépe ikatu hag̃uáicha jadisfruta de esta bendición tuichaitereia Ñandejára oprepara ndéve g̃uarã ha chéve g̃uarã. Jajepy'amongetamína pévare ko árare, ko árape che angirũ. Ñandejára tanderovasa. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.